phunphun thil tam tuk nuamhnak saihnak a tam tuk i pumpek timi le sining dihlak in i bungh timi i pek timi hi hohmanh nih kan rak ṭih cio. A leng phuvuai cun a rak kan rak ngamh cio. Kan min a langh lo hmanh ah a leng phuvuan in fangkhat hnih te kan thaw kan min a langh lo hmanh ah kan ngaihchia. I kha bantuk a leng phuvuan khan cun Farasi i pumpek bantuk kha cu kan tam taktak. Natein a chungmuru taktak i i pek kha kan tlawm tuk caah kan tha he a der bak ko ting kan hmuh. I kan hriam kan rak tlaih ka cio zong ah khan CJDC in an rak dir ka hrawng zong khan Timit tita a rak i doh a rak i thawk ka kha hmunkhat te ah kan rak um ṭi hna. Timit tita lamthluan pi khi kanmah a hmasa bik ah kahdohnak aa thawk hlan in a rak khammi kan si, sakhan a rak tlami kan si. An Thantlang Hakha an Thantlang an kal khawh tiang he a khammi kan si. A hramthawk bak in. I cu ahcun hmunkhat te kan um ṭi dih ko natein mipi kha mah ah khan kan duh ning zat in nan tangka an chuah maw ti cun chuah bak hlah. Hmunkhat te ah kan ral kan tu ṭi ko, hmunkhat te kan ei kan ding ṭi. Kanmah bak nih keimah bak nih kha lio khan cazin ka tlaih i kha lio operation ah khan ka dang ah operation dang um lo Laitlang chungah kha lio ah khan i mah ka tlaih chung zong ah khan kan i zat tawk bak hin nan kan pe an kan pe kho lo mipi nih. Kuan a dih kan ti chel, eidin mehhang a dih kan ti chel. Mizaw i thlah i donnak sakel motor kan ngei lo kan ti chel. Dok dok cat cat peng kan um. Hmun khat i ralkap kan dir ṭi lio, kan ral kan tuk ṭi lio zong ah khan. Pi nan kan pe kho bak lo. Kan vun i ṭhek chinchin i kan vun i ṭhen cheu chin CB a vai a kan vun dir chinchin i kan har chinchin. A caan ahcun chungkhar kong a ruat i a lung aa letmi tampi an um. Pumpek bak kan si tikah kan nih cu hmuhmi kan ngei lo zeihmanh. Phone bill ṭheh piaktu hmanh kan ngei lo. Lahkhah cu hei um ko seh. Khi tikah chungkhar nih a si kho lo ti i tampi kan hawile ralkap ramca pek a duh ko na te a pe kho lomi tampi tu tiang tampi nih an kan let tak cang. Kha ruangah mipi nih hmunkhat te kan um lio zongah kan i ṭhen hnu zongah zei bantuk kan kan dir kan thawk ka zongah kan i za ti hi um bak lo mipi lei nih nan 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 kut nan samhmi hi. Cucu zeidah a si ti ahcun i pumpeknak timi taktak kha ahohmanh nih nan ngamh cio lo. Kan Hakha mirum zong an si kho. An ngaihmi a hleihluak pe in kan pek ko cu. An kan pekmi khi an ngaihmi hna cheu kan pe hna selaw Hakha CDF nih Hakha laknak ding caah mirum pathum li nih an ngaihmi hna cheu kan pe hna selaw a za bak. Natein an ngaihmi hleihluak cheuhra cheukhat hmanh tling lo an kan pekmi. Cu pei si ko cu a cheukhat nih le kan inn le kan lo kan kal tak dih kan sining vialte kan kal tak dih. Ziah kan i dan dothlennak a tuah cio mi ah kan kan, kan khing aa aa thlau tuk ruangah minung tampi nih an kan let tak. Nuam tuk in thil a tuah kho ve mi an si. An duhmi motorcycle aa cit kho ve mi an si. An duhmi motor aa cit kho ve mi an si. An duhmi a tuah kho ve mi an si. E cu lio ah kannih nih kan sining vialte a bungh in kan i bungh dih lio ah a cheukhat cu ah an ngaihmi a hleihluak te khin hei kan bawmh i ka lung ah um ngaingaimi cu Baibal ca chung i Jeim dal hnih caang 15 caang 16nak te kha a ban ah hnipuan a herhmi le rawl ei awk a ngei lomi nan unau an um hna. Cu hna cu i thawh riangmang i Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh, lum tein um u law khim tein ei u ti cu an herhmi nan pek ṭung hna lo ahcun zeidah a ṭhahnem ti kha si ko. I cucu bantuk cu kan tong taktak. Ah, thla kan in campiak hna. Pathian nih in umpi hna seh, thluachuah in pe hna seh, lum tein um ko u, nan re a thei tuk. Ah, khim tein um ko u. A kan timi hmurka he cu kan tong taktak natein phone bill kha zat te kan ṭhehpiak. Cu zat te cu nan lakphak dinnak ah, cu zat te cu zingzan nan, nan mehhang cawknak caah ti hi cu a um lo taktak khi si. I cu tluk cun kan i pumpeknak hi a leng phavuan taktak khi a si i kut kan samh dan le ram le miphun ca kan i pek dan zong hi Farasi bantuk in aa so a leng phavuan bak in khin kan kal rua ti khin ka hmuh i a taktak te cun kan sining phum ngap hna usih law kan ngeihmi hnarcheu kan hmuhmi thlahlawh hnarcheu pek ngap hna usih law kan teinak sau tuk cang lai. Ya kan nih zong kan sining vialte kan bungh ve ko cu ta nihin ni in kai ka dirhmun kum 2018 in an nihin ni tiang ah ka caah fangkhat hmanh ka hmuhmi um rih lo keimah ca rian ka ṭuanmi a um rih lo. Ka Pathian ram kauhnak caah ka te ram le miphun caah ka te nihin ni ca tiang ka dir i nupi le fate ka ngei ve i ka nupi le ka fa hmanh an zawt an fa ah zeihmanh pek awk ka ngei hna lo an diaper hmanh ka cawk piak kho hna lo cu lakah an vun zawt fah taktak tikah ka lungre a thei do caw in ka vak kha bantuk dirhmun kha nihin ni tiang ah kei ka dirhmun a si cu lakah cun a leng phuvuan peknak rumro lawng min langh duh hei ti tuk tek le e fangkhat nih hei thawh e zakhat nih hei thawh e ka min an ka tel duh lo hei ti luk lak e va buai cun CBC USA nih a million mah vialte an hloh e hei ti ruang e thawh duh ti lo un hei ti tuk tek kha bantuk khan cun zeitik hmanh ah kan duh ning kan ram cu kan tei kho lo kan la kho lo uknak cu kan hmu kho lo i a ṭha dingfelmi uknak kan lak khawhnak ding caah cun sining taktak dihlak in i bungh ve ngam hna usih. Kan i bungh ngam lawnglawng ah kan ram hi tuan ah kan tei lai timi te kha a sau nawn tein vun chim ta ka duh ve mi si i.